4 Mei jam 9:07. Berikut untuk detail mouse-nya seperti ini. Ini untuk tampak samping kiri. Oke, ini untuk tampak bagian tengah, bagian bawah, bagian atas, tampak samping kanan, terakhir tampak bagian belakang. Oke, sesuai dengan kondisi yang di display ya kak. Oke, yang pertama kita cek di sini detek logika keyhub G102. Nah, kita pastikan untuk RGB-nya di sini pertama merah ketemu merah ya kak. Kita ganti biru. Oke, kita ganti hijau. Kita ganti kuning. Oke, kita balikkan ke merah lagi. Oke, untuk RGB tidak ada masalah. Untuk selanjutnya kita cek untuk fungsi-fungsinya. Yang pertama, ini fungsi scroll terlebih dahulu. Scroll bawah, atas, bawah, atas, bawah, atas. Oke, untuk scroll bawah, scroll atas aman. Tombol samping kiri back, forward, back, forward, back, forward. Oke, tombol DPI 1600, 3200, 400, 800, 1600. Oke, kemudian klik tengah scroll, kita cek bisa ya kak. Oke, untuk klik tengah scroll bisa. Nah, untuk terakhirnya kita cek fungsi klik kiri dan klik kanan. Kita pastikan tidak ada double klik di sini. Kita mulai dari klik kiri terlebih dahulu. Kita coba sampai dengan 100 klik. Oke. Nah, kita bisa pastikan ya sampai dengan 100 klik di sini, klik masih berlangsung, tidak ada double klik. Oke. Kita ganti yang klik kanan. Nah, klik kanan, kita coba sampai dengan 100 klik, kita pastikan di sini tidak ada double klik. Oke, klik masih berlangsung ya kak ya. Nah, bisa dipastikan kak di sini sampai dengan 100 klik bahkan masih berlangsung juga, tidak ada double klik. Oke, klik masih berlangsung. Untuk klik kiri dan klik kanan semuanya silent switch ya kak. Oke, kita review ulang. Untuk back forwardnya aman, klik kiri, klik kanan aman, klik tengah scroll aman, scroll atas, scroll bawah aman, DPI aman. Oke, untuk tombol dan fungsi semua berjalan dengan lancar. Thank you kak.